Арҫын писательсем хӑйсен хайлавӗсенче час-часах этемлӗхӗн черчен ҫурин сӑнарне уҫса пама тӑрӑшаҫҫӗ. Шӑпах хӗрарӑмсен уявӗ умӗн вӗсем хӑйсен ҫӗнӗ кӗнекисене сӗнеҫҫӗ. Эдисон Патмар пултарулӑх ҫимӗҫӗпе вулакансене паллаштарчӗ ӗнтӗ. Геннадий Максимов вара курӑмлӑх пӗрремӗш экземплярне пире кӑтартрӗ. Ҫемен Элкер премийӗн лауреачӗ Геннадий Максимов паллӑ журналист, Хыпар хаҫатӑн тӗп директор ҫумӗ, Чӑваш Ен наци телевиденинчи «Ҫапла пултӑр» кӑларӑм ертсе пырать. Апла пулин те калав-повеҫ ҫырма та вӑхӑт тупать вӑл. Вӑхӑта парӑнман юрату кӗнеки дизайнпа, содержанипе, пуян чӗлхепе вулакана илӗртет. Йӑлтах кунта шайлашуллӑ. Геннадий Аркадьевич ӑна хӑйӗн хӗрӗсене халалланӑ. Манра пӗтӗмӗшле тенӗ пекех анне воспитанийӗ. Вот анне воспитанийӗ. Ҫавна пулах эпӗ мӗн пӗчӗкрен, мӗн пӗчӗкрен хӗрарӑмсене килӗштересси, хисеплесси, юратасси ман вӗсем чунра ҫырӑнса, никӗсленсе, хывӑнса пынӑ. Ҫавӑнпа та ҫак кӗнекесенче те, хайлавсенче те, повеҫ калавра та ман хӗрарӑм сӑнарӗсем япӑххисем ҫук. Вот. Вӗсене хисеплени ҫавӑн пек, унта юратни веҫ туйӑнса тӑрать. Вот. Ҫавӑнпа та хӗрарӑмсен кунӗ умӗн ҫакӑн пек кӗнеке тухни ман хама та савӑнтарать. Ҫавна май вара вулакансемшӗн те аван пуль тесе шутлатӑп эпнӗ. Мӗншӗн тесен хальхи пурнӑҫра хӗрарӑм арҫын пурнӑҫӗнче питӗ пысӑк вырӑн йышӑнать. Кӗнекепе паллашакансем хӑш-пӗр сӑнарта хӑйсене палласа илме пултараҫҫӗ. Автор сюжета яланах пурнӑҫран илме тӑрӑшать. Унта чӗрӗ сӑнарсем. Ҫӗнӗ кӗнеке виҫӗ-тӑватӑ уйӑхран хула, район библиотекисене ҫитме тивӗҫ. Эдисон Патмар чылай ҫул ӗнтӗ чӑваш фольклорне пухать. Чӑваш хӗрарӑмӗ кӗнекене вӑл ывӑлӗпе Иван Патмарпа хатӗрленӗ. Ӑна чӑваш хӗрарӑмӗн тасалӑхне, илемне, чунне уҫса парас тӗллевпе пуҫӑннӑ. Кӑларӑмра фольклор материалӗ те, хӗрарӑмӑн пурнӑҫри вырӑнӗ пирки паллӑ ҫынсем каланӑ шухӑшсем те пур. Кунта ман тӗп тӗллевӗ, кам вуланӑ куратӑр, хӗре пин сӑмахпа хаклама тӑрӑп, пурте лайӑх сӑмахсемпе. Вот эпир мӗн калатпӑр халь хӗре курсан? Илемлӗ, чипер, хитре, таса. А кунта пин сӑмахпа каланӑ. Тата кӑтартрӑм кунта тӗрлӗ халӑх арӑм ҫинчен мӗн калать. Эдисон Патмар ҫӗнӗ кӗнекере хӗрарӑмпа арҫын хушшинчи уйрӑлми ҫыхӑнӑва та палӑртать. Вӑл пурнӑҫ тыткӑчи тет. Эпир хӗр арӑмсене юратмасан эпир урӑхланса каятпӑр. Эпир пулатпӑр чӑннипех компьютер теме пулать, лаша пулма пултаратпӑр, машин пулма пултаратпӑр. И вот хӗрарӑмсем ман шутпа ӗнтӗ вӗсемсӗр эпир ним те тума пултараймастпӑр. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Регина Кубайкина, Андрей Шоклев, Андрей Спиридонов.